Nah, iyo, manti nan kayo basa. Iyo, manti dalam naro. Iyo, ka manti kato sungguah kan. Tapi sungguah pun kabakeh manti, tibokan kato, umumnyo kapado alek kami nan datang, sapanjang samparan duduak nan hadir pado malam kini. Iyo. Apolah kato nan ditibokan kapado manti, iyo takalau kami ka barambah, baringin rabah batimpo, inyiak nan kasiak darai badarai suto ka mano diampaikan. Iyo. Asa mudo kami manibokan sambah, lah sizin di nan tuo, bukannyo kami urang cadiak pandai, tuo kato biaso disampaikan. Iyo. Apolah kato disampaikan kapado manti, iyolah tarantang miliah jo mudiak, antah kambang kian kamari, antah serak ka tanah data, antah tabuah ka limo puluah, antah pakai di alam nangko. Iyo. Iyolah alam Minangkabau. Bana. Nah, andai kato bida. Iyolah tarantak puntiang di hulu, dibawa kiliran taji, samulo niniang dahulu, tigo di bago. Iyo. Yang partamo sambah manyambah, nan kaduo basuo jo basi, nan katigo siriah jo pinang. Iyo. Sambah manyambah dalam adat, adat batali ka undang-undang, nan tasabuik di muluik manih, nan tapakai di baso baiak. Iyo. Muluik manih, kinang kato, baso baiak kalua di bibia, dalam cupak nan piawai, banamo adat sopan santun. Iyo. Dek karano lah dilayangkan siriah jo pinang, taunjam ka hadapan kito basamo. Kandak adat jo pusako, siriah sacabiak nak sakunyah, pinang salidi nak sagatok. Supayo nak salamaik saparomo, siriah talatak nak samo kito merahkan. Sakian kato nan sampai. Sampai, Manti. Sakironyo lah. Yo, sungguah pun sampai di Manti tu kato sabananyo, eh. Iyo, bana. Tapi samantang pun baitu, Nti. Bana. Malah katigo bak kato di nan tuo, Nti. Iyo. Duduak baiyo-iyo, elok rundiang di mufakat. Bana. Baitu bana pasan di nan tuo. Bana. Iyo, kami anduak kato jo baiyo, Nti. Basaba, Nti, tadi tu. Biaso. Kito si Manti Sutan Maliputi. Ambo, Nti. Iyo, ka Manti kato ditibokan. Iyo, biaso. Tapi sungguah pun ka Manti surang tibo nan kato, umumnyo kapado kito sagalo alek. Iyo, bana. Nan satandiang samparan duduak nan hadir di rumah nangko. Iyo. Iyo pulo kato nan tibokan kapado Manti. Nan mano di pihak silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Baliau tu mintak parmisi manatiang. Nan mano di pihak silang nan bapangka, karajo nan bapokok, mintak parmisi manatiang hidangan siriah sarato aia di hadapan kito basamo. Kini lah hasil. Tantangan hidangan nan talatak ko mintak salamatkan samparono manuruik adat nan biaso. Sakian tu sampai, Nti. Sampai, Nti. Bilang-bilang alah. Sungguah pun sampai kato di Manti tu, itulah kato nan sabananyo. Tapi samantang pun nan baitu, bak pituah di nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Takilek camin ka udaro, jatuah ka lauik batu karang, ilang disambaikan rayo. Bana sambah Manti nan tibo, walaupun di lahia ka ambo surang, tapi di batin ka kami nan basamo. Iyo. Dek karano kami nan basamo, basalo tuo jo mudo, tampek baiyo jo batido. Iyo. Kami bawo kato baiyo, sipaik mananti Manti sakutiko dulu. Biaso, Nti. Rio Manti nan kayo basa. Iyo. Iyo, ka Manti lah kato dikumbalikan. Tapi sungguah pun ka Manti surang kato dikumbalikan, umum kapado kito sagalo alek nan datang. Iyo. Apolah kato dikumbalikan kapado Manti, sasuai panyampaian daripado silang nan bapangka, karajo nan bapokok tadi. Iyo. Mungkin tadi baliau paramisi nan malatakkan hidangan siriah sarato jo aia di hadapan kito nan basamo. Iyo. Kandak adat jo pusako, siriah talatak nak samo kito merahkan, basarato aia taisi nak samo kito minun. Kan baitu bana? Bana, Nti. Sapanjang panyampaian Manti tu, mungkinlah kami cubo mangaka sampai laweh, marantang nan nyo panjang. Iyo. Mancari bulek sagolong, pipiah salayang. Iyo. Ruponyo lah dapek kato nan sasuai. Iyo. Kok tibo di bulek lah bisa digolongkan, pipiah pun lah bisa dilayangkan. Iyo. Tapi samantang pun nan baitu, Manti. Iyo. Jawek tadi Manti di sinan, kami sabalah iko lah dalam itu pulo. Sampai, Manti. Sampai, sampai. Tarimo kasih banyak. Bang Kisman, Manti Lalu Nago. Awak, Manti. Iyo. Ka Manti kato dikumbalikan. Bana. Tapi sungguah pun ka Manti surang kato dikumbalikan, umumnyo kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Bana. Nan manatak, nan mananai dalam paratanan nangko. Iyo, bana. Iyo pulo kato nan dikumbalikan kapado Manti, eh. Iyo. Iyo mungkin agak talalai gayuang ka basambuik, kato ka bajawab. Iyo. Lantaran jalan mano simpang, tanjuang jorok manjorok, bukan aia nan baliku. Oleh karano itu, jo kabanaran sajo Manti kami jalang. Tarimo kasih. Sapanjang panyampaian Manti tadi. Iyo. Mungkin indak taulang tabaniah bana, indak tatikam tiok jajak. Akan paulang pamaniahnyo, kami muliakan sajo kato-kato nan datang dari Manti tadi. Tarimo kasih. Apolah kato nan datang dari Manti tadi? Iyo. Dek karano lah talayang siriah jo pinang, lah taunjam di hadapan kito urang basamo. Iyo. Kandak adat jo pusako, siriah sacabiak nak sakunyah, pinang salidi nak sagatok, mintak salamatkan saparono manuruik adat biaso. Kan baitu bana? Bana. Di pihak kami sagalo alek. Iyo. Lah kami cari rundiang jo baiyo, dek kato mufakat, lah dapek kato nan sasuai. Iyo. Pamulai bamuaro, baulu mangko bamuaro. Bapamulai mangko bajadi. Bapamulai sapangka dulu, mangikuti kami nan basamo. Sampai, Manti. Bilang-bilang lah. Sungguah pun sampai Manti, itulah kato nan sabananyo lah dalam barinjau. labiah di lingka adat di pusako. Yo. Yo, si Upiak Siti Aminah bacamin sambia basikik, dulu kato baistimah, kudian kato bacapek, yo, capek sajo, nanti jawab. Yo. Hasan Husin nan alah juo bak kato nan tuo, Hasan Husin anaknyo Ali mati basabab baparang, parang banamo Sabirullah. Yo. Kalau itu pintaknyo mati, supayo ati ko nak samo sanang, samo kito pakai jo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.